Ani ku pu makasiklod karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingira ning siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisyan a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king mal a lasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis mi, at marapal kang sumaup kanaku, kaban niting banal a nobena. Tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan ku king Dios. Ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing mekapauli kaniting kaduang aldo. Lukluk tamu pu. Metung karing bage a ipanabilin na kekatamu ning kasantu-santusan a Virgen, yapin ing pamanalangin. Iti ya ing paralan a binye na ning Dios karing tau, barang apakirasan ing lugud at grasya na. Manyawad kayu at mirinan kayu. King kamanistilan tamu, king kaguluan at king sablang kasakitan niting bie, atyu ya mu kekatamu ing masikan a paralan, iyo ing pamanalangin. I San Lorenzo Justiniano ngana, ing pamanalangin, iyo ing matalik makaragdag ampon makakalat king kabanalan. Iyo ing makamate king mialiwang mangarawak a bisyu. Iyo ing makapatawad king kasalanan at makalako king sablang dungis. Ya naman ing kamasmas ding tau, ing indu ning pakalulu, ing matibe nang kuta ning kalinisan, ing tuntunan ning katuliran, ing salamin ning ganaka, ing panagaula ning kabanalan, ing sulu ning kabiasnan, ing tula na ning pusu, ing tula ra ding malungkot, ing sibul ning kabitasan, ing kapamisanan karatunan, ing ligaya da ring banal, ing makapabating karing demonyos, ing pasbul na ning banua, at ing makapalablab king sinta. Nanu pang sukat sabian, ban ipanabilin ing pamanalangin kanitang gingkas na niting maragul a santo? Manalangin tamu, nganang Bernardita, manalangin ta ngan pin. King pamanalangin, malyari tang maging santo, at nung e ta pa manalangin, ing sabla mabating kekatamu. Ing bisang maging deboto nang Maria, magtantu yang manalangin aldo-aldo. Itamu ngan. Mangaku ta ngeni arapan ning Dios a manakit kekatamu, ampon king kasantu-santusan a Indu na, king manalangin at king lalung kalausan a lub. Ing makalunus nang kabilyan ning yatu, aduan na ing panalangin tamu. Aduan ning Santa Iglesiang e ra tutuknangan ding salang na. Kaministilan na naman ning Ibpa ra ding sablang binyagan, yapin ing Papa. At kaministilan na naman ing kekatang kaynan at kalukan. Pangalabas ning pemaruminggu, ibat king pamipakit ning Virgen, ing anak a Bernardita, minawad yang kapaintulutan kanitang maganakang indu na, ba yang mibalik ketang kuweba. Minta ne pin tinuru karin kaugtuan ning aldo, kayabe ne ing kapatad na ampon aliwang anak a kalupa ra. Detang anak a miyabe-yabe, linub la pang dinalan ketang pisamban. Menalangin la sinaguli, at king panlako ra, migdala lang danum bendita. Migmula no ping linakad anggang miras la ketang karinan a pagnasan da. Ing aldo masala yang bina. Manalangin tamu, nganang Bernardita, at talanan la ring kekatang kwintas. Mekabulad, bigla yang minalis a lupa, mesala itang panimanman na. Atangalan ne itang binang masayang senyora, ampon katimtiman, detang bitis na, makatuklu la kanitang batu. Lawen ye, nganang mengamanung Bernardita, nyo, lawen ye. Dapot detang kalupa nang anak, numanu la mang lumingus manimanman, e ra atitilipan itang e mu nanung leguan, at e makatingasngas kang Bernardita. Kinua na niti itang danum a benditang dadala na karetang larawan a akakit na at ngana, Nung tinubud na ko ning Dios, inya dintang ko keti, lumapit ko kanaku. Kanitang amanu, ing Virgen tiniman ya't layun dinuku, saka ya linakad angga king miras ya ketang libis nitang batu. Nung tinubud na ko ning Dios, lumapit kayu, nganang minulit Bernardita, at saka ya siniklaud antimong mengayungkung, mengalambut, ketang pamanangal na kanitang makapagmulalang leguan. Sinulung nang sindu itang pamangadi nang rosaryo, at ing Virgen, antimo waring pakatingiran itang panalangin, kikimut na la naman detang kwintas nang tatalnan. Pangayari ning rosaryo, bigla yang mewala itang larawan. Talakad tamu. Mumunang panalangin king kaduang aldo. O kalinis-linisan a Birhen, laus pu keng lub ku ing pamagnasa kung tupad king matibe kung kapangakuan, at manalangin ku aldo-aldo, o pangadyan kekaya ing Santo Rosario, dapot ing kalukan ku't kaynan tutung maragul at mapanganib, nung e mu ku pu saupan. Pitatakutan ku king nung e mu ku ampunan, mayalang kabaldugan ing kapangakuan ku. Pakiabut mu sa pu kaku ing grasyang e mu ing aparangalan da ka kaniting masampat a dapat. Nune pa naman ing nabangnan ku ing banding pamagkasipag king panalangin, uli ning sinta mu king kasantu-santusan a pusu nang Jesus, at ban ting upayang apakirasan ku iting lugud, pangadyan ku keka dening makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man, karing e pabilang a migsantung king mal mung pamanampun. Minyawad king kekang saup, at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu, king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu ra ding Virgenes. At ing agyamang ani ku kaklis king kabayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Litanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Virgen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakaluluan mu kami. Ginu pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios. Pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes. Panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli mu. Panalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa. Panalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak. Panalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo. Panalangin mu kami. Templo nang sari linis ning Santisima Trinidad. Panalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios. Panalangin mu kami. Dayi nang sari linis ning Aring David. Panalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus. Panalangin mu kami. Birhen a sari linis a migwagi king manang kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang sari linis ning banua't yatu. Panalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua. Panalangin mu kami. Birhen a sari linis a dinunut king bunduk ning serpienteng salang. Panalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na. Panalangin mu kami. Batuin a sari linis king dayat malat. Panalangin mu kami. Toreng sari linis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia. Panalangin mu kami. Rosas a sari linis busal ning suksuk. Panalangin mu kami. Alimban a sari linis king anggang kayapan. Panalangin mu kami. Sibul nang sari linis ning lalung ganap a kapamintuan. Panalangin mu kami. Bale nang sari linis ning datna't kalinisan. Panalangin mu kami. Aslag dang sari linis ding angeles. Panalangin mu kami. Korona rang sari linis ding patriarkas. Panalangin mu kami. Ligaya rang sari linis ding profetas. Panalangin mu kami. Sikanan dang sari linis ding martires. Panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes. Panalangin mu kami. Tula rang sari linis ding keka manalig. Panalangin mu kami. Abugada rang sari linis ding makasalanan. Panalangin mu kami. Gererang sari linis batbat ding erehas. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba king sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kaduang aldo, talakad tamu. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino, ampon makanono danum, a makakayap king itugtug mu mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaganang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan a kepandigan na ning masamyung rosal, lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula, atin ne magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta neng lidlad, ba nong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding isngil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita, inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, Mipabalikwas ya't leko na ing takut, nganang sinabi, Linisyan na ing lungkut ampong kasakitan, uling ing Virgen king tula tinetitiman. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud kadalpak da ring minlunga, kamal a bitis nang Maria, misapuak ya, misan layun sinibut pa ing metung a ulung malinot marimla. Yang larawan ning tula at kanwanan a kenumang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Virgen a nuan. Layun king pusu na, maustang mitanam, ing saman debosyon a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanwanan a keka mibabie mu, at ing alang kabas at minlunga, yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na, patawad ngan tutu, ning e mimusingan a pangakagli mu. Virgen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Virgen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Virgen, apakirasan mi naman ing kakayap ning kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Liangco Macapagal family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Constantino Carreon, Lourdes Macapagal and family, Mr. and Mrs. Eliseo Capili Jr. and family, Rebecca Miklat, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Eduardo Pamintuan and family, Mirna Noel Santos, Renato, Mirna and Aiza Rivera, Mark, Michelle, Lila Rivera, Sarsalejo, Pamintuan family, Zamer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Irene Tahonera and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalo and family, Constantino Carreon, Edilberto Yumul and family, Violeta Paruli and family, Dennis Paruli, Lusung family, Noemi Luzung, Nomer Luzung, Noel Luzung, Boy Luzung, Nitz Luzung, Jacinto and Luciana Capili and family, Rodel and Jen Romero, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marieta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Di Malanta, Nicasio Lusung and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge, Adoracion Valenciano and family, Arlenda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosary Valeria, Amor Hinco, Ike's Canlas and family, Macario and Grace Torres, Juan Carlos and Catherine Sadsad and Gloria Carrion and family, Jejomar Antonio and family, Irene Mercado and family, Jelly Nakpil and family, Lourdes Escoto, Cornelio Mendoza, Carol De Jesus and family, Lita and Marta Socorro Dumalo, Doctora Imelda David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Zaki Dumlao, Doctora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Johnny Galang, Eliseo Giao Carreon, J. Pitok and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Edmundo Dumandan, John Kevin and Glenda Castro, Nati and Doctor Neon Corpus and family, Chard Garcia and family, Lourdes, Edgar, Adrian and Andrew Pineda, Kritzia Pineda and Patricia Vergara, Marian Soan, Mr. Mike and Mrs. Riza Garcia, Ricky and Ale Licura and family, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Augusto and Clotilde Corion and family, Thanksgiving, Margarita Rosales Pineda and family, Maria Fe Pineda and family, Moises Niño Pineda and family, Mara Clara Fatima Pineda, Marian Soan, Ricky and Ale Licura and family, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Augusto and Clotilde Carrion and family, Grace Palasigi, Edmond Sampang and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Rivera and Cuenco family, Mr. and Mrs. Nico Montenegro and family, Almario Juan and family, Pura Soriano para king kayang birthday, Carolina Leonardo and family, Abdulia Liangco and family, Jeremy Roque, Charmaine Lapus, Helio Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Valentino Angeles and family, Mr. and Mrs. Feliciano Sanggalang, Sila Puno and family, Brian Paruli, Ayea Paruli, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Roberto Gueco, Ricky Duncan, Raimundo Duncan. Makanyan mu naman pu, yabe tala king panalangin tamu ding special intention di Analisa Arceo, Janet Terado, Arnel Terado, Reginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus, Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Palasigue and Sagum family, Juanito Palasigue, Jade Rayleigh Lopena, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Jenica Galoso, Pedro Trinidad Jr., Rico Sabado and family, Ricky and Leon Duncan, Raimundo Gueco, Eliana Marie Ronquillo and family, Noel Santos and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Edward Sarsaleo family, Joseph Christopher Ong and family, Jim Patrick Ong and family, Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosnelia Guanlao, Rico Sabado and family, Erlinda De Leon Malyari, Neil Brian Maglaki, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Di Malanta, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Anal Dizon, Ryan and Teng Caladiao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dali Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Riza Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Arshen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Ronnie Torres and family, Adoracion Manalo, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Fe Carreon, Remo Lawrence Silioni, Ed and Mary Viaje and family, Edward and Ming Viaje and family, Vin and Stephanie and family, Raymark and Carmina Angeles, Zenaida and Bulanadi and family, Adrian David, Camille Ignacio, Remo Lawrence Silioni. Special intention ng Annalisa Arceo. Antimurin, yabe tala pu di Diana Jean Gonzalez and family, Ryan Lucas, JP and Tay Yuiko and family. Manalangin tamu naman pu para kaniring malagwang kapaldanan di Winston Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Zampang, Zaina Lorin Hope Matitu, Marie Luli, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Ernesto De Leon, Rodi Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond and Alfonso, Sel de Guzman, Mary Fels Reyes, Armen Villanueva, Ariel Quizon, Baby Alice Jana, Mercado Pasos, Gian Carreon, Christopher Bulanadi, Rhea Amona. Yabe tala man pu keng malaguang kapaldanan di Arlene Cunanan, Espelito Manlapat, Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan na ning Pebrero, Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Luciana Capili, Esther Magtoto, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors 2024 Fiesta, Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes 02, Remy and Zenny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rotsen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, Ricky and Ale Licura, Jean Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Krisha Pineda and Patricia Vergara, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almario Juan, Eduardo and Marie Lascano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat. Para king kapatad tamung meyamu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Mara Clara Pineda para king kayang death anniversary, Pedro Flores Pineda, Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalong, Ricardo Senior, and Euprasinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalong Jr., Jesus Corazon Palasigi, Marciano and Francisco Sadsad, Christopher Caleon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dimna Bernanda and Leonardo Macapagal, Chopilo and Pasencia Palasigue, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honavi Suing Pineda, Stephen Mansbridge, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel de la Cruz, Purita Zapanta Sampang, Zenaida Leon Duncan, Lovieldo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Ovencio, Antonio, Maria, Isabel, Marshall, Pedro, Norma, Lourdes, Bernardo, Leonardo, Alfonso, Ana, Marciana, Ray Senior Carreon, Eduardo, Irene Isaac, Gregorio, Oliva, Elisa, Eduarda, Seferina, Victoria, Vicenta, Asuncion, Escolestico Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro Yalung Jr., Amanda Mercado, Bernabe Mercado, Romeo, Virginia and Mary Joy Ocampo, Ruperto, Felix and Socorro, Proserfino, Elmer, Erlinda, Beth, Edgardo Tayag, Folificacion Galang Buan, Abraham and Eufrosina Dumalaw, Timoteo Alvis Sr. and Mercedes Gueco Alvis, Pedro Gueco and Rosalia Rivera Gueco, Basilica Zapanta Alvis and Felipe Alvis, Jason Somido and Luis Villana, Jose Basig and Maria Gueco, Gracia Gueco and Domiana Gueco, Francisca Gueco and Moises Gueco, Ben Gueco, Arnel Gueco and Chucky Garcia, Bernancio Soan, Lorenzo Soan, Felicitas Soan, Edong and Pasing Arceo, Rodolfo and Josefina Cruz, Pedro Bacani Sr., Virginia Bacani, Evelyn Quinto, Josefina Tolento, Jonel Lapira, Angel Atalia Angeles, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Salvador and Carlos de Leon, Jeric Rosario Sanggalang. Josefino Juan, Zenaida Juan, Catalino Cortez, Eduardo John Tuazon, Cecilio Mariano, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, at ding madlang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iti pung kekatamung misa para Sabadu ya, ing kaduang aldo ning kekatamung nobena. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, kapnuan mo ring pusu mi king Espiritu ning kekang lugud, ban apamatulan da ka, kapamilatan ding kekaming pamisip, at aluguran da ka karing kekaming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. Ing ari minta ya Gibeon, ba yang midaun sakripisyu karin. Anti ning ita ing pekamaragul dili karing lugal a mangatas. I Solomon midaun yang libung ain a durukulan king altar a ita. Karin Gibeon, ing Ginu pepakit ya kang Solomon king metung a paninap misan a bengi. Nganang migsalita keya ning Dios, "Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka." I Solomon nganang mekibat, "Pepakitanan meng maragul a kayap lub ing talasuyu mung i David a ibpa ku, kanitang mabibie yang mitmung katapatan at katuliran at kalinisan a pusu. At sindu mu iting maragul mung lugud keya, ngening birian mung ing metung a anak na lukluk ya king keyang trono king kasalukuyan. Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyarian mung ining kekang talasuyu maging ari yang kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku mung kayanakan a tutupa mung mura, alang sibukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu, biglang-bigla atyu busal niting balen a kekang pinili. Metung a balayan a tutung maragul. E la abut bilangan o balakan nung nu la anti karakal ding keyang memalen. Pagkalubanan me sang metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at ning marok. Uling ninu ing makapanibala kaniting balen nung tutung maragul? Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inawad nang Solomon. Anti ning inawad mu iti, nganang sinabi ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, ni e ka menyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ring kasalang mu. Nune minawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid, ibie ku ing kekang inawad. Dinan da kang kaisipan a binang matalino at matalas. Ba na la kang akalimpi, maging king panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka itang e mu inawad. Antimo ing pibandian a kamalan a kapilan man e pa miyabie king metung a ari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Makananu yang makapanatiling malinis a bie ing lalaking kayanakan? Ing keyang daptan, ya ing tuparan na la ring kekang kautusan. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan ing kakulang labagan ding kekang kautusan. King kakung pusu, karin ku la sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikasala. Ulit-ulitan ku lang sabian masikan ding sabla mung kautusan. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik la kang Jesus ding apostol, at belita ra kaya ing sablang arapat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akwamang makapangan di Jesus ampon ding kayang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu tamu pamu karing dakal a ren, bakong makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at akilala ra la. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapal lang minta king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na, at minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit no ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu. Welcome king kekatamung kaduang aldo ning nobena bilang pamagsadya king fiesta ning Birhen ning Lourdes. Deng tau kabetikan kanyan, keng tutuking Domingo, mag-welcome kayu kareng bisita yung makipamiesta, kareng pibale-bale yu. Mag-welcome tamu mu naman bisita keti king shrine. Ban kanita, makasimba la. Neng mag-welcome, balamu sasabian mu, laus meng lub tatanggapan ing metung a tau a pupunta king bale mu. Lalu na kekatamung Pilipino, kebaluan tamu keng hospitality. Maski e taya kilala, i-welcome taya keng pibale-bale tamu. Pabalausnan tala kilub ning bale tamu, neng mag-welcome tamu. Neng ating bisita, neng e me kilala, o kaya magduda ka, neng kaya sasalikut ka, o kaya pailingad ka. Pero keraklan, uling mangaganaka tamu, kutnan tala. E tala tatabi. Nune, dinan talang ditak a oras. Pero ustung pepaluban tala keng bale tamu, alub ta namu maging feel at home la. Ne pu? At matula tamu kanita, neng mag-welcome tamu. Neng minsan pa, bibilang talang anting kapatad o kapamilya. deng we-welcome tamu. Ing pamag-welcome, balamu mo, mitatatag ya o gagawa yang tete ban mika-connection ya ing makibale ampo ning daratang a bisita. It builds connection ing pamag-welcome. Keng binasa tamung ebanghelyu, adua la reng welcome a mepalyari. Ing pamag-welcome back da reng disipulus ibat king misyun, winelcome na la ning Ginu tamung Jesucristo, at ing pamag-welcome na ning Ginu tamung Jesucristo karening taung takatakiki kaya. Ing mumunang welcome deng disipulus, megbalik la ngana ning ebanghelyu at megreport la nung nanung gewa da at tiru da. Buri nang sabian, tinubud na la pamu ning Ginu tamung Jesucristo king misyun. Peparalan na la ban ipamalita ing mayap a balita tungkul king kayarian na ning Dios, ban ipakit da kareng tau nung makananu lang makiapus anting talatuki ning Ginu tamung Jesucristo keng kayang gagawan. Ipamalita ing mayap a balita, uluan la reng masakit, itabi la reng demonyu, makiabe kareng tau. O ita ing misyun da, ngeni magbalik la. Welcome na lang pasibayu ning Ginu tamung Jesucristo. Ing metung a miparala, magbalik ya, migbalik la, at para ban kanita, mabiasang pasibayu, makiramdam pasibayu king Ginu tamung Jesucristo anting disipulu. Ngana ning Ginu tamung Jesucristo karela, "Tara, painawa ko saguli, munta kayu, munta tamu king metung a tahimik a lugal." Balang painawa, munta king tahimik a lugal, at pigunaman ing gewa da. I-review da itang gewa da king misyun. Ing pamag-review, pamigunam ya. Nanung depat da? Siguru nung ila ring apostoles, nanu ing depat tamu? At mipapag-share lang karanasan, uling kawa-kawani lang megmisyun. Nanung panamdaman yu o penamdaman da, anyang ipamalita re ing mayap a balita? Anyang manabi lang demonyu, nanu kayang penamdaman da? O keng pamag-review da, penamdaman de kaya ing Banal a Espiritu a mamantabe karela? At nanu ing adiskubri da king sarili da, at king misyun da, at king bie da, anting talatuki ning Ginu? Munta tamu king tahimik a lugal. King bie Kristiano, ing pupunta king tahimik a lugal o ing papainawa, metung yang pamanahimik. Deng aliwa ausan deng recollection, deng aliwa retreat, deng aliwa anti tamu, magdebosyun tamu. Pupunta tamu keni ban manahimik, manalangin, magkanta. At keng pamanahimik, deng pung kanakung eskwela ngeni atyu la Baguio, likuan da ku. Mag-retreat la. Pagdala da na ku sanang pasalubung. Neng mag-retreat ka, neng tatahimik ka, manintun kang kabaldugan. Didiskubrian me ing kabaldugan ning gewa mu. Nung ketang kekang depat, atatalus me king ing Banal a Espiritu atyu keka, kikimut ya ing Dios kapamilatan mu. Lakwas na pa keng katahimikan, panintunan me nanu ya at makananu neng binie ning Apung Ginu ing kayang kalam, ing kayang grasya. Nanung binie nang grasya ning Ginu. At ustung akilala me, ikit me itang grasyang ita, makasaup ya ita, ban kanita maging matiwasay ya, manawa ya, maging katmu ya ing bie mu. Ing kekatamung tema, Hail Mary, full of grace. I Maria, mikatmuan ya king grasya. Balu na ita, ali agad-agad. Mengailangan yang manahimik ing Birhen. Anyang ipanganak ne ing kayang anak. Anyang sabian na neng Simeon king templo nung nanu ing kararasnan na nang bie ning Ginu tamung Jesucristo. At ing Birhen, ngana ning Biblia, pigunaman na iti. Tinahimik ya. Nanung malilyari kanaku? At atalus na't adiskubri, atyu ya kaya ing Ginu. Atyu ya kaya ing grasya. Ing Ginu, ing Anak ning Dios, ya ing pekamaragul diling grasya na ning Dios. At i Maria, mikatmuan ya king grasyang ita. Kirga ne ing Anak ning Dios. I Jesus ya ing grasya. At nung atyu ya keka i Jesus, e malyaring e ka mikatmuan. Hail Mary, full of grace. Ing kakadwa, winelcome na la ning Ginu tang Jesucristo dening tau. Munta na la mu rugu't painawa, ngana ning binasa tamu, e la man makapangan. Anya balamu tinakas lang tahimik, sinake bangka, papunta keng tahimik a lugal. Oneng dening tau, ikit da la. Deng tau linakad la mu para tukyan da la. At minuna la pa kareng apostol at king Ginu tamung Jesucristo ketang lugal. At anyang kuldas ya king bangka ing Ginu tamung Jesucristo, ikit na la. Melunus ya karing tau. Uling ngana ning binasa tamung ebanghelyu ibat kang San Marco, balamu tupa lang alang pastul. So, nang gewa na ning Ginu tamung Jesucristo, pinastulan na la. Winelcome na la. Linele na ing pamangailangan nang tahimik mangan painawa. At inuna na la rening taung mangailangan, danupan king amanu na ning Ginu. At ing Ginu tang Jesucristo, e ne pigkait ita kareng taung takatakiki kaya at kareng kayang apostol. Balamu mo rening taung areni a tutuki king Ginu, manintun lang grasya, manintun lang presensya na ning Dios, manintun la king amanu na ning Dios. Kailangan yang panintunan ing grasya. Kailangan yang panalukyan ing grasya. At ing Birhen Maria, Hail Mary, full of grace. Ala neng patugut pekiramdaman ing amanu na ning Dios. E ne aintindian, pero pekibaluan ne kabaldugan. At ikit na ning Birhen Maria, king ing Dios, palagi yang mamantabe kaya. E ne agad-agad atalus Pero keng pamagkapilit nang panintunan ne ing kabaldugan na ning utus na ning Apung Ginu, ing amanu na ning Apung Ginu, adiskubri ne, ikit ne, at pemintuan ne. E ya mu mikatmuan king grasya, nune pemintuan ne't gewa keng bie na ing bie magrasya. Hail Mary, full of grace. Ing Ginu tamung Jesucristo, karening manintun grasya a taung takatakiki kaya, binye ne ing grasya. Tiru na lang miyayaliwa at dakal ya paralan ing Ginu tamung Jesucristo keng kayang pamanuru, paralan lang ibie, ipagkalub, kapamilatan ning pamanuru na ing grasya na ning Apung Ginu. Ngeni pu sanang magsadya tamu keng fiesta neng i-welcome tala ring kekatang bisita. Mananu na sanang ipanalangin tamu keng kekatamung pamag-welcome karela. Panamdaman da king tinanggap tamung grasya. At itang tinggap tamung ita, ibat ya king Apung Ginu, a dadake tamu karela. Talakad tamu pu, at ipasiag tala ring kekatang panalangin. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing mayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan ta kaya ing sabla tang pamangailangan at nga tamung sumabi, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ulitan taya. Ginu, papanatilian mu keng tapat. Ika ing tapat at tune. Sorry, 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 sorry. Sorry. Kapatad, makatipun ta ngeni keti king lagyu nang Kristo, ing kekatang mayap a pastul, kakilala na kata ngan kalupa ning pamangilala ning pastul king keyang kawan. Ipayabut ta ngeni kaya ing kekatang kayadwanan, at nga tamung manalangin, Mayap a pastul, lingapan mu kami. Ulitan taya. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Ika ing tapat at tune nang saksi ning Ibpa, gawan meng ganap a saksi ing kekang balayan at ing keyang pamuntuk. Iti panalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Tiru mung pagsikapan mi la ring bage makarikil banua, mananu na sanang ding pamuntuk ding bansa at danan dong katuliran at kaunlaran ding taung karelang sasakupan. Iti panalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Sausaupan mu ring misasakitan, iti mawa mu sa ring atyu king sukulan. Pakayapan mu ring masakit, at pagkaluban meng tula ing yatung mitmung kapigaganakan. Iti panalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Linupig mu ing kamatayan, at binalik mu ing bie. Makapakirake ke sana king kekang ligaya. Iti panalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli na sana king kayarian tamu ning maligaya ning kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Ginung Jesus, bibili mi la arapan mu ring kekaming kayadwanan, ipagkalub mu sa pu reti, ikang kekaming panaligan, ikang pastul mi, at Ginung mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, king kayapan mu lub, papagbanalan mu reting ain, tanggapan mu ing espiritual ming sakripisyu, at saupan mu keng mipakit king lugud mu karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan mi ing yatu, ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag ne ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang danggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekami ing metung a tinape ning bie. Katmuan mu ke sana king upaya ning kekang Banal a Espiritu, at ibayu me kekami ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli para kareng kapabaluan. Ing mumuna pu ing report ning milabasan a pabulan ning Enero. Inanu ne naman. Deng pung kekatamung meg-donate in kind keng kekatamung shrine king milabasan January. Sampaga ampong pamangan abias. Oreng ngan pu deng lagyu da reng memie ating binye ra. Ing kekatamung financial report para January, deng linub a pera, 165,763. Deng meg-donate walk-in, o reng lagyu da ampo pang amount a binye da. At ing kekatamung expenses king Enero, ing total na 88,517. Nanu ing kekatamung media? So, ing linub minus linwal equals 77,000 divided by 2. Ing share na ning rector, ampo pa ing share na ning pondo ning shrine. So, ing pondo na ning shrine, itang share nang January plus itang pondo anyang December, 265,761 minus ing kekatamung bulanan administrative tax king diocese, ing balanse 263,833.77. Keng piyesta pu, ing kekatamung tema, Hail Mary, full of grace. Sana pigunapan taya king kekatamung pibale-bale o kabang maglakad kayu. Ing kekatamung proposed budget, ing total na 824,688. Oneng balamu lumampas tamu. Ing kekatamu pung mumunang, kaduang aktibidad maliban keng novena masses ampong novena prayers, yapin ing corporal works of mercy kareng atlung institusyun. Mumuna keng bukas, mamako alas 10 papunta king Mabalacat, keta king munting tahanan nang Nazareth, o reta reng kailangan da keng karelang aldo-aldo pamibie-bie. Ila pung bie tamu, at meg-budget tamung 120,000 para kareti, kareng atlung institusyun. Keng Martis, munta ta naman king Prado Songco, ketang Reception Center for Abandoned Children, keta king Lubao, malapit Dinalupihan. O reta naman ding gamit a kailangan da. At keng tutuki ing katlu, kenyang Sabadu, mamako alas 8, papunta king Guagua District Jail. Samasan yu na yan, ne, kaybat ne. O reta naman deng karelang pamangailangan king aldo-aldo dang pamibie-bie. Deni naman pu reng menye para ketang corporal works of mercy, meg-donate la in kind. O ining lagyu da, ampo pa ing dinonate da. E pu, iyabe tala karetang pamie tamu, karetang atlung institusyun. Aduang ampunan, ampo pang metung a sukulan. Kaybat o reni pa reng meg-donate so far in cash naman. E pu, o rening lagyu da, ampo pa ing amount, neng ala yang lagyu, e bisang pamanggit. E pu, o, lawen yu na la mu pu reng meg-donate. Nung sakaling ing lagyu ya atyu ken at mali ya spelling, Munta kayu pu king office, pa-correct taya. Nung alimbawa, ing amount mali ya naman, pa-correct ya naman. Nung alimbawa, 1,000 yang makakabit ken, pero meg-donate kayung 11,000, pa-correct taya ne pu. O kaya nung buri yeng i-correct, ne, dagdagan ye, pwede ya naman pu, ne. Atin tana pung kay pamie para stipend keng misa, atin nang meg-donate, ne pu. So, ing total na pu, no, ing total na 383,300. Plus, deng intention, anyang February 1 ampong napun, 68,310. Plus, ing mass collection napun, o reng binye yu, ne pu, 12,680. So, ing summary, deng pondo tamu, 464,219. Oneng at atin pa pung meg-donate in kind a pamie tamu, laru, stampita, memie saup keng traffic, memie drinks, situ ampo pang bottled water, ampo pa ing ka-readiness na mag-serve, garbage bags, detang kekatamung white and blue flags keng lual, ampo pa ing pamanugtug ning kekatamung Bacolor Fire Department keng bang milako ing alikabuk keng arap. Donation in kind ya mu naman pu ita. O ini naman ing expenses. Lawen ye pu ing expenses tamu maragul, dening lamp posts. Ampo pa retang devotional articles, 120,000 la. Ampo pa ing kekatamung pamangan a sasalwana. Lawen ye pu itang lamp post 03, ampo pang 02. Ginastus ta, ba tamung masala keng lual. Ating maragul pang gastus, ing penyali tamu karetang atlung puntalan a institution, ne pu, 101,000 deng penyali. So, ing ginastus tamu so far, 620,717. At mendam tamung 640, accounts payable la rin, utang la, ne pu, batang ating gagastusan. So, in summary, deng pondo tamung linub in cash, 464,290. Ing babayaran tamung inutang a gagamitan tamu, 640,000. Deng expenses so far, 620,717. So, 1.260 million, ne pu. So, ing kailangan tamu pang pondo, nung magut ko kareng kekayung bulsa, 796,000, ne pu. So, iyayabe ta la reng mass intention, mass collection, ampo pa reng donation boxes, manibat February 2 angga keng lakong Cordia. O reni pu reng penyali tamung gamit para karetang atlung puntalan tamung orphanage ampo pang sukulan. Maka-ready na la for deliveries. O nung pu bisa kayung tuki, munta na kayu mu ketang keni pu keng oras mitalaga. At o reni naman deng pamie tamu keng piesta kareng simba, deng devotional articles, deng oil, sampita, ampo pang rosaryo. So, makasadya na la pu. Ating kekatamung traffic route, ampo pang pigagastusan mu naman ini, uling pepagawa tamung directional signages, a mikabit kareng miyaliwang parti na ning dalanan da reng tau ampo pa reng saken. Kaybat na pu ning misa, ating pamaglanya. So, kaybat da kong benendisyunan potang danum, malakwan la retang palanya. Ne pu. At bukas atin tamung misang alas 8, ampo pang alas 6, kaybat na ning alas 6, novena mass bukas, atin mu naman pamaglanya karing masakit. Atin kekatamung pamagumpisa king Kuaresma, Ash Wednesday, kenya pung February 14, 6:30 na ning abak, itang gatpanapun a novena ampong misa, ala ne pu kanita. So, siklaud kayu pu para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Immaculate Mary, our praises receive. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Den pung Palanyal, lukluk kayu kening wakas na ning luklukan, kening bandang libutad, ampo ketang bandang wanan. Metung-metung mu pu, metung mung linya keni, metung linya keta. Adwa mu pu balang luklukan, keta kang wakas ba. Moy, ayusan mu la. Ali pu, tiyatidwa-tidwa keni, metung mu keta, metung karin. Sige pu, ban kanita, e na ku lungub keng luklukan. Sige pu, lumipat ko ketang sumangit. Dakal no man deng luklukan. Ali kayu pu magadwa ken. Ali kayu magadwa ken. Ban kanita potang lumakad ku ting tunggal-tunggal mu. Dening adwa keni, lumipat ko ketang gulut. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ustu pung makalukluk kayu karening atlu, palanya kayu, ne? Nung e kayu palanya, keta kayung sumangid, ne pu? Keta kayung sumangid. Detang e palanya, makoko karening adwa, ne pu? Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti king lagyu ning Ginu tang Jesucristo, a atyu ngeni busal tamu antimo ing papalad na ning ebanghelyo, ding masakit linapit la kaya, ban paulu, migit pa kaniti tutu na katang kaluguran, mete ya alang-alang kekatamu, kapamilatan ning Apostol Santiago, inutus na kekatamu, ating masakit kekayu, sukat yang payaus pari king Santa Iglesia, ban neng ipanalangin at kuskasan la ru, king lagyu ning Ginu, ing anti kaniting panalangin a bunga na ning kasalpantayanan, iligtas ne ing masakit. Pakayapa ne ning Ginu, ding kasalanan na, mipatawaran la naman. Uli nita, idalung taya ing balang metung kekatamu, king grasya at upaya nang Kristo, ban iligtas na katamu at pakayapan. Ngeni sisian tala ring kekatang kasalanan. Talakad kayu pu, tuki kayu kanaku, ne? O Dios ko, O Dios ko, pagkalungkutan kung tutu, pagkalungkutan kung tutu, ing pamikasala ku keka, ing pamikasala ku keka, uling tutu kang mayap, uling tutu kang mayap, ampon malugud, ampon malugud. Inya tatantu kung matibe, inya tatantu kung matibe, ing e na ku mikasala keka, ing e na ku mikasala keka. Nung saupan mu ku king mala grasya mu, nung saupan mu ku king mala grasya mu, ban aiwasan ku, ban aiwasan ku, ing tuksu at kasalanan, ing tuksu at kasalanan. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu na ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at maisip. O Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala kaya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan, at dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku, at mag-aral kayu kanaku, uling mamu at mababa ku lub, at manakit kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pu munta tamu keng pamaglanya, sadya tala ring kekatamung sarili. Pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ning kasalpantayanan, manigapu tamu king Dios para king kekatamung sarili at king metung at metung. Tara, pasiknangan taya ing metung at metung kapamilatan na niting banal a pamaglanya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikabus mu kami king sablang kaligaligan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dinan mu keng kasngawan king kasakitan ding sablang masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulaling king pamaningat karing masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Pagkaluban mung bie at kalusugan ding kapatad mi atyu ngeni keti, a nung kenu mi la yagpa ding gamat mi king lagyu mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ngeni pu bendisyunan tamu iting laru, manalangin tamu. O Dios ning pamamatula, pinili me't tinubud ing kekang Anak, ban pakayapan ne ing yatu, pakapakiramdaman mu sana ing kekaming panalangin ning kasalpantayanan, ipabal mu ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ing mapamatula, kaniting maulagang laru, kaniting makapasno pamaglanya, kaniting mal a regalu, kaniting bunga ning gabun, panuanan mu iting laru, at papagbanalan ba keng ating agamit, gawan mung metung a lunas iting laru para karing anggang milanyan kaniti, pakayapan mu katawan, kaladua at espiritu, at ikabus king balang kapanamdaman at kapansanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Kapamilatan na niting banal a pamaglanya, mananu na sanang ing Ginu king keyang lugud at pakalulu, saupan na kayu kapamilatan ning grasya ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mananu na sanang ing Ginu a mangabus karing kekayung kasalanan, iligtas na kayu at pakayapan. Amen. Amen. Kuskusan da kayu pung laru ampo panggamat, ne pu. Makanyan la pu reng palad yu, ne. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan na niting banal a pamaglanya, pagkaluban mung kasngawan king karelang kasakitan deting kapatad mi, potang daratangan no ning takut, pagkaluban mung sikanan a lub, potang daralan lang kaligaligan, pagkaluban mung kabibabatan, potang masisira la lub, dinan mung kapanayan, at potang magdili-dili la, ipaganaka mu karela ing pamanantabe ning banal mung balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itamu ngan. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing pamaglanya, kumayap ko sana at miagum king kaligtasan a grasyang binye na ning Apung Ginu kekatamu ngan. Salamat king Dios. Maglukum ko pung metung a side para keng center pu kanyan. Muli na ko pu, ala kung pamangan. E na ko pu magbalik bukas, ne, melanya na kayu.